Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora torfe mugu bála asón, alhamdulillah, bála asón, bála asón. Acá gorí aijja óilde 9 tarík, 4 mac, 2025. Arkanor bútore bút óibolla buli hoóine militari hókumotor torfóttun elan goijjé de Ruáingar hókore maring goijjé de iínor kessú hóbor loi. Ar hás gorí Bangladecór mazé Bangladecór hókumot loi BNP loi miliyéne Disembor macór mazé bút óibo hoóine elan goijjé de iínor kessú hóbor loi. Fillai hókumot loi ene Bangladec loi miliyéne Ruáingare modot goríbolla elan goijjé de iínor kessú hóbor loi. Enar Bangladec endilla Bormar mazé ene ze hókumotor torfóttun héndilla kudurotir musibot ói ene manúic moijjé de iín aijjar gona hísabe gorí enar 4000 hañsé manúic moijjé de, aró házar foijjonto manúic meçir tola asé de iínor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí ene héndilla Ruáinga ókkolore zala fura gorí ene Bárot decót nelai dibolla Arkanor bútore kucíc gorí de iínor kessú hóbor loi onar hañsé házir óiyi. Toi mora torfe hás gorí enar Arkanor bútore ehón militari hókumotor torfóttun ziín aiyédde muúntu héndilla 8 mac yátoba 12 macór mazé bút óibolla buli hoóine militari hókumotor torfóttun kucíc gorér de thaim iínor mazé hás gorí enar Daktor Kue Mung asé de, Kue Mungor torfóttun ze uggúa parti bainné Arkanor bútore, parti híba loi ene héndilla militari bút goríbolla kucíc gorér. Arkanor bútore hodóilla Marba koum asé, Marba koumottú uggúa parti asé, Murung asé, Murungottú uggúa ki asé, parti asé, Indu asé, Induttún ki asé, parti asé. Héndilla Arkanor bútore héndilla zeto dóilla koum ókkol asé, Sak asé, Sakottún ki asé, parti asé. Fottí uggúa partire héndilla hono hában elan goijjé de, hás gorí Kue Mungor torfóttun. Arkanor bútore militarir babote bút goríbo de héçe bútore, Bormar babote bút goríbo de héçe militari óite ar oinno oinno parti, NLD parti loi ene miliyéne bút goríbo de thaim hás gorí enar Arkanor bútore sóiyi babe bút ókkol dibolla buli hoóine fottí uggúa partittún hás gorí enar tarár torfóttun elan goijjé de héndilla dehá zar. Aró bút goijjé de, bút goríbo de héçe Musolmanore mane ki kola hoóine mane ki nam, ítara kola buli hoóine nam dóre de, Musolman hoóine nam dóre no dóre. E hálotor mazé Arkanor bútore héndilla Ruáinga Musolman Arkan zobin hoóde Ruáinga, Ruáinga dec ói baade, Ruáinga zaga ói baade, aijja bútor mazé héndilla hono hában Ruáingare gali anar Arkanor bútore zeto dóilla koum ókkol asé, fottí uggúa koumor manúic ókkol bút loibolla buli hoóine héndilla militari hókumotor torfóttun elan goijjé. Ar Mog bagiye furafuri kucíc gorér de, ziín añára Ruáinga ókkol asé, tarare héndilla kola buli hoóine estemal gorér Mogor torfóttun. Ar kola hoóde Bangali ókkol, ítarattú bút nai buli hoóine héndilla Mogor torfóttun sáf sáf gorí ene inkar gorí dahái de héndilla dehá zar. Hás gorí hono hában Mondu, Rasidong, Busidong zaga iínor no. Hás gorí Aikkaf, Sotto Mamra, Fattorkilla, Dhoilla Bodhoilla, aró oinno oinno Ingtong, Pogotong, zedún town ókkol asé, fottí ekkán townor mazé de Arkanor bútore bút óibo buli hoóine héndilla Kue Mungor torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Mora torfe iínor sáte sáte hás gorí ene Bangladecór hókumote yar agottún bút óibolla buli hoóine tará kucíc goillé yó héndilla bútor elekcon solilé yó, lekin yar agottú kobul no há. Ehónor thaimor mazé héndilla Daktor Yunusor torfóttun ar ziba hono hában BNPr Fokrul Islam buli hoó íbar torfóttun de ar BNPr ziba neta asé Háleda Diya, íbar torfóttun ar hás gorí Jamat Islamor torfóttun tará beggúne razi rabbot ói enar demokresi hísabe gorí ene héndilla gorí bútore goríbolla buli hoóine Daktor Yunusor torfóttun elan goijjé. Ar hás gorí enar muúntu aiyédde Disembor macór mazé hás gorí enar bút óibo buli hoóine Bangladecór hókumotor torfóttun héndilla especial babe elan goijjé. Hono uggúa koumottú héndilla 19-20 no de héndilla gorí kúcir sáte, demokresir sáte héndilla bút goríbo buli hoóine enar Daktor Yunusor torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Mora torfe iínor sáte sáte hás gorí enar Pilippin hókumotor torfóttun, héndilla Pilo hókumotor torfóttun Bangladecór hókumot loi ene ze thaimor mazé miting goijjé de asé Bangladecór Dhakar mazé, thaim íbar mazé hás gorí enar Bangladecór mazé zedún biznes ókkol yar age accíl, biznes ín ehónor thaimor mazé eddur salu no óile aró noiya babe héndilla Pilo hókumot hoóde hínor torfóttun, ítarar torfóttun noiya babe ar matta biznes start dibolla buli hoóine ar noiya babe ar matta biznes start diyéne Bangladecór torokki goríbolla buli hoóine ar Bangladecór mazé zehán ekkán zagar mazé zehán ekkán sis modot gorá foille héndilla modot goríbo buli hoóine tarár torfóttun elan goijjé. Aró sáte sáte héndilla 10 lakor uore foijjonto Ruáinga ókkol Bangladecór mazé aiyéne sáhara diyé de ínolla buli hoóine beci cúkuriya zahir goijjé. Ar Bangladecór refugee kemor mazé héndilla hono hában aijja tokriban 7 bosór, 8 bosór guzoredde ínolla buli hoóine ar ítara Bangladecór inti sáñt diyéne hás gorí ene Pilo hókumotor torfóttun Ruáingare modot gorí zaibo buli hoóine tarár torfóttun elan goijjé. Aró sáte sáte Ruáinga zetókkol wafes nizor wottonor mazé zai no fare, etókkol foijjonto modot gorí zaibo buli hoóine héndilla Pilo de Bangladecór hókumotor torfóttun duní zon, duní dormiyanor torfóttun elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Mora torfe iínor sáte sáte hás gorí enar Bormar bútore héndilla kudurotir musibot ói ze uggúa búsali giyé de asé, thaim íbar mazé hás gorí yar age 1000, 2000, 3000 foijjonto manúic moijjé. Aijjar gona hísabe 9 tarikka ze militari gona asé, ze héndilla militari gona hísabe gorí hás gorí ene social mediar hás gorí ene héndilla 3600 45 zon foijjonto manúic ókkol héndilla hono hoban mora faiyé buli hoine héndilla military hókumotor torfóttun elan goijjé. Aró sáte sáte hás gorí ene héndilla tokriban meçir tola aijjó foijjonto zin gór ókkol báñgi suri na goli giyé de asé, iínoré gór iínoré báñgi suri nelaite nelaite tokriban aró kiyas gorí ene héndilla aró házaror uore foijjonto manúic ókkol meçir tola asé buli hoine tarár torfóttun elan goijjé de héndilla dehá zar. Baradar báin, hás gorí ehónor thaimor mazé military hókumotor torfóttun bút goríleyó hás gorí enar NUG hókumotor torfóttun bicí perecani zahér gorér. Hás gorí aijjó foijjonto Bormar bútore héndilla maramari no tíya garai enar din bodin héndilla hono hoban zon ókkol barat asé, Arkanor bútore héndilla fura Bormar bútore din bodin héndilla military torfóttun hámla gorér, dahábai hámla gorér, meçir tolattú hámla gorér, zendilla mone héndilla torika loine military hókumot hámla gorat asé. Aijjó foijjonto ze hono ekkán dece hoilé no ruké de nolla buli hoinar NUG hókumotor torfóttun hás gorí ene hono hoban bicí perecani zahér gorér. Ar muúntu aiyédde bútor mazé héndilla 8 mac yátoba 12 mac somoi bút óibo de, bút inor mazé military hókumote zodi héndilla ziyól hánar mazé siyasi mamala hísabe gorí manúicoré bon raikké, inoré zodi eri no de, zodi hoódde óile bút mana no zaibo. Ar military hókumote héndilla aró dhoilla bodhoilla manúic ókkol héndilla partir manúic ókkol gola zodi inoré eri diye nar, ar hás gorí Aung San Suu Kyi eri diye nar, hás gorí ene héndilla zodi decór bútore cánti amol aní ene zodi cúndor gorí ene larere bon gorí ene zodi democracy hísabe gorí ene zodi bút gorí ene zodi hoódde óile bút mana zaibo buli hoine ene NUG hókumotor torfóttun elan goijjé. Ar zodi híte zodi ana tin gorí ene zodi ehónor thaimot zendilla sole endilla solar mazé zodi mumikká zodi bút gorí ene zodi hoódde óile bút íba mana no zaibo buli hoine héndilla NUG hókumotor torfóttun héndilla fura duniyare aros goijjé de héndilla dehá zar. Din bodin NUG hókumotor torfóttun héndilla international dayote, UN ote, UN Secretary General ote, hás gorí enar European Union ote, fottí ekkán decóre héndilla ASEAN dec ote, OIC ote, ar hás gorí enar dhoilla bodhoilla dec ókkolore din bodin tará hás gorí NUG hókumotor torfóttun report ókkol dananor duara Bormar mazé zeto musibot ókkol bari ene aiyédde héndilla dehá zar. Foroborti military ókkol bút goríbar agottú military ókkolttu decóttu zai zaga foré de héndilla system gorí ene hono hoban NUG hókumotor torfóttun furafuri kucíc gorí zar. Ar e hókumot íbaye héndilla gorí enar control goré Bormare, foroborti héndilla military ttun ana tin goijjé de ana ódde eri enar de ene arekkán decót zai ene sahara foré de héndilla halot gorí enar tarár torfóttun kucíc goré de héndilla dehá zar. Baradar báin, aijja ar hóbor óile durana fare de video ba share goríba. Táke ar uggwá báiyor hañsé zade héndilla gorí. Ar sebe indi subscribe no fare de uggwá Rohingya News TV mazé uggwá subscribe gorí bole aca gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.